Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring pla khăp ing Jrai New Free, thâo kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Mơnit anai mơi dưm ƀiă mơnit mông kiăng pơtă brơi kơ ană tring ƀôn sang ta. Hăng tơlơi khŏm thâo pơmĭn, laih thâo răng. Mrô sa lĕ ră anai met wa, ta ƀuh lŏm ta mơneč ƀing phung roh. Ƀing lŏm ta ñu kiăng ngă plư. Ră anai ñu plư kơ amĭ ama, plư met wa khua mduôn. Ta ñu ƀu dưi ngă sa mta kơt ôh. Anŭn tơlơi ñu plư anŭn lĕ. Anăm pơmĭn ôh lĕ ta dŏ lŏn čar Việt Nam arăng plư kơ ta. Dŏ phung roh. Anăm pơmĭn lĕ kâo đuaĭ taih laih, kâo dŏ pơ čar rơngiao laih, kâo mơak laih, arăng hmâo plư. Ƀu hmâo. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng thâo, lĕ pơdah kơ brơi ană ƀôn sang, ană tring ta ƀuh tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu plư ih thâo laih, kơ ƀing mơneč Yuan anai. Yuan pă ih nao lĕ ƀu hmâo Yuan. Čar Ấn Độ yơh kơnăp tap rin ƀun tơlơi tlan. Ia mơñum sai huă ñăm ƀơ̆ng ƀu hmâo ôh, ăt hmâo Yuan mơ̆n. Yua hơget lĕ pơjeh Yuan lĕ ñu tar ƀar. Samơ̆ rơnŭk anai ană ƀôn sang ta ta brơi thâo mơ̆n. Ñu plư lĕ ñu ƀu plư ôh kơ ta pô ră anai. Ñu kăn plư lĕ amĭ ama, ñu kăn plư lĕ ơi yă, ñu thâo ta ƀu lĕ lu tơ ñu ôh. Ta ƀuh kơ bruă ñu ngă. Ñu plư ană ih phrâo truh dăm, phrâo truh dra dih. Ñu plư kơ tơlơi prăk. Ñu plư kơ hăng rơdêh đĭ. Ƀuh yơh. Lŏm ta ñu plư. Laih dơ̆ng ñu kiăng pơram sang anŏ ih ñu plư brơi ană ƀiă ih sĭ ma túy. Tăp năng ñu brơi djŏp ma túy. Anŭn mơneč cộng sản. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh lĕ mơneč ană ƀôn sang ƀu djơ̆ ôh. Mơneč cộng sản ñu kiăng pơrai pih ană ƀôn sang. Anŭn yơh ta sa čô amĭ sa čô ama tơdah ñu plư rơdêh lĕ hiư̆m pă. Ană ƀiă ta pơkĭt kơ amĭ ama kiăng blơi rơdêh. Ih ƀu hmâo prăk hiư̆m pă, ƀuh ih pơsĭ lŏn, hlâo đĭ khăp sa ană ƀiă ih. Tơ ih hmâo rơmô ih sĭ rơmô. Ih hmâo lŏn ih sĭ lŏn mơ̆ng anŭn yơh. Yua ih pap kơ ană ƀiă ih. Ană ƀiă ih dah ih ñu pơkĭt ih, ih thâo laih, ană ƀiă ta dah ñu či kiăng gơnam tăm lĕ. Ñu thâo. Ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh, amĭ ama lŏn ala ngă thâo hmâo. Ñu kiăng khŏm hmâo kơ tơl tơ arăng mơ̆n. Mơneč lĕ anŭn, mơneč Yuan ñu plư. Ñu pơhưp sum ao čut anai, ñu pơhưp hăng rơdêh đĭ anai. Ƀuh yơh. Ñu pơhưp lŏm ta. Anŭn anai met wa ană tring ƀôn sang ta. Tơdah ta ƀu thâo pơmĭn, tơdah ta ƀu thâo pơñen, tơdah ta ƀu thâo răng mông anai. Yua rơnŭk anai lĕ rơnŭk tơlơi rŭng răng. Rơnŭk anai pơkeh pơkoh, rơnŭk anai pơneč ruă, rơnŭk anai pơhil phung găp. Yua anŭn anai, kơmơi kiăng pơtă brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀă anih pơlơi. Mơnit anai hmâo mơnit ƀiă mơnit mông anai mơi pơtă hăng ană ƀôn sang ta, hăng tơlơi ih ƀuh, kơ tơlơi thâo. Hăng anai lĕ, hơdră tơ ñu hăng anih ƀôn tơgŭm, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Yua hơget ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ih thâo, yua ñu ƀu hmâo tơlơi dưi lĕ ñu ƀu hmâo hră phŭn pô lŏn ôh. Anŭn. Anŭn kơmơi dŏ anih ta, ta anai met wa ană tring. Mơi hmâo tơlơi hrơi tơlơi mông ôh. Mă bruă tui sem tui lăng grăp hrơi mông grăp hrơi ƀlĕ ƀuh ñen kơ hơdră Yuan. Lịch sử Yuan anai ăt mơi ƀuh mơ̆n. Phung roh Yuan. Mơ̆ng pă ñu kơbiă. Yua ñu lĕ ih thâo laih, đưm đă hlâo dih 1000 thŭn. Ñu ngă hlŭn kơ Khač. Ñu iâu Bắc Kinh. Anŭn arăng iâu Yuan hơnai Yuan người Kinh, người Kinh arăng iâu ƀu yơh. Ñu lĕ hiư̆m pă. Hơdip ƀing ñu lĕ đưm đă hlâo dih. Ƀu hmâo lŏn ôh. Ñu hơdip hăng tơlơi amăng ia. Ñu thâo pui ƀơ̆ng amăng ia đôč Yuan. Ih lăng tơlơi hơdip ñu, dŏ hơdip amăng ia đôč, nao mă akan. Hăng anai, ñu nao sĭ kring dih, mă kring dih sĭ kơ. Ñu iâu quanh năm quanh tháng. Lui djai drơi ñu pô. Ƀu hmâo lŏn ala ôh. Yua anŭn mơ̆ng lịch sử kơ Việt Nam. Ñu ruai mă đôč kơ tơlơi ơi yă đưm đă hlâo dih. Chuyện cổ tích đôč ƀu hmâo ôh. Ñu lĕ kơnung djuai ñu tăm phŭn akha ñu Trung Quốc, phŭn kơnung djuai ñu pô anŭn. Anŭn anai Trung Quốc lĕ ih thâo. Trung Quốc lăng tơ ñu lar hiư̆m pă. Ñu lar anŭn mă ñu iâu anŭn, Yuan ñu iâu người Việt cổ anŭn. Tơdah kâo ruai người Việt cổ, người Việt cổ anŭn, ai ñu met wa tơ kâo pô, kâo phrâo truh sơdai truh kâo hmâo sang anŏ kâo ƀuh mơ̆n. Người Việt cổ lĕ ƀu djơ̆ tơkai msĕ bình thường anai ôh, tơkai ñu tơkai prŏng. Ƀuh klă tơ anŭn. Hiư̆m pă, laih dơ̆ng ñu anŭn hmâo tah rơnŭk ta anai ñu iâu ƀing, ñu iâu tơlơi ruă, Yuan pia bệnh cúi anŭn. Ta lĕ, tơlơi ruă djơ̆ đŭt. Arăng dưm hơpŭ plơi tăm ñu. Rơnŭk đưm dih anŭn. Ƀing Yuan anai msĕ mơ̆ đưm dih kah ƀing hăng Trung Quốc. Mơnuih lĕ mơnuih Trung Quốc. Lăng ƀing ñu hmâo tơkai pơprŏng anai hiư̆m pă. Trung Quốc ñu cách ly tơ ñu. Ană plơi pla ñu pô mơ̆n. Ăt tơ người, ñu iâu người Kinh mơ̆n, Bắc Kinh mơ̆n. Cách ly hiư̆m pă ñu čah. Lar tơ kơnung djuai ñu lu. Laih anŭn mơ̆ng anŭn hmâo bác sĩ mơ̆ng čar Prăng rơnŭk đưm đưm dih. Thâo pơčrâo trơi hĭ tơkai anŭn lĕ jing mơnuih tơkai bình thường. Yua anŭn tui ta ƀuh mĕt wa. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm ta ră ruai, tơdah ta hiăp hmâo phŭn akha ôh, hmâo hră mơar ôh. Ta pơmĭn hiư̆m pă. Ta pô ta tleh, ta ƀu thâo pô hlơi ta pô ta jing ôh. Yua anŭn lu mơnuih ră anai tui hơep nguồn gốc. Yua dah hrơi anai rơnŭk anai lĕ, thŭn blan anai lĕ. Tuč lŏn ala lĕ. Djăp čar ih lăng yơh. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Čar anai čar adih pơblah. Laih dơ̆ng lu mơnuih tơlơi rŭng răng. Tơlơi ngă hlŭn. Tơlơi kơnăp tap. Tơlơi lui pô, lui ung mô̆. Djăp kwar, djăp anih. Kâo ruai ataih đôč huĭ ayŏng adơi ƀôn sang ta ka ƀu thâo ruai čar arăng. Ta ruai kơ lŏn čar tơpơngư ta pô yơh. Tui ih ƀuh klă ană biă ta anai hiư̆m pă. Hmư̆ arăng đĕ plư kơ mă bruă Bình Dương Đồng Nai hiăp lui sang anŏ lui ung pơ sang la lui mô̆ pơ sang nao mă bruă tih. Ung lui mô̆, mô̆ lui ung lĕ, ih ƀuh yơh. Ană biă ta tal. Lŏn ala pơ sang sĭ tui kơ Yuan. Ih ƀuh yơh. Hlơi ngă anŭn. Anŭn yơh rơnŭk anai thâo ƀuh. Ñu iâu 2023, 2022, 21 ta ƀuh laih. Ñu iâu phát triển kinh tế mới, ih ƀuh ƀơh. Anŭn ñu yua lĕ phát triển kinh tế mới, ñu lĕ ană ƀôn sang, lŏn tơpơngư, ƀu kiăng mă bruă hma dơ̆ng dah, kơnơ̆ng mă bruă công ty djăp mơ̆ čem ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anai hiư̆m pă. Ñu plư kơ ană ƀôn sang ta nao mă bruă Đồng Nai, Bình Dương, Sài Gòn, lu čar mơkŏn, hiư̆m pă lŏn ta hiư̆m pă. Ñu nao pư̆ čroh noh, ñu iâu đập thủy lợi. Ñu pư̆ tŏk pih mă, hmâo mă ngă. Laih dơ̆ng, lŏn ala, ñu khai thác, ñu mă kyâo pơtâo, laih dơ̆ng ñu sĭ kơ Trung Quốc tăm yơh, lŏn dlai, ƀu hmâo pô ngă. Đa hmâo pô ngă, đa 1 héc, 2 héc ñu lĕ lŏn kơ nhà nước. Thậm chí ñu đóng cọc ƀơi anŭn. Ƀu brơi ană ƀôn sang ta ngă ta. Hlơi nao pơdơ̆ng hăng ñu. Ƀuh yơh. Đa nao mă bruă Bình Dương Đồng Nai đa 2 thŭn. Đa 2 thŭn, 3 thŭn dŏ hlao bruă Bình Dương Đồng Nai. Klĕ ƀơi lŏn ala ñu ta hmâo mă. Yua anŭn. Anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi mơneč. Anŭn kơ mơ̆ mơta, kơ mĕt wa ană tring ƀôn sang, ană mơ̆n plơi pla. Brơi ih thâo ƀuh, ƀơi ih, pih păng, lŏn ala sang anŏ plơi pla ta pô. Anăm hưp ham kơ prăk mah dêh đĭ laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnăm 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 ôh. Yua dah ta hơdip ƀơi lŏn ala anai, ta hơdip mơ̆ng lŏn ala, ta hơdip mơ̆ng sang anŏ. Ƀu djơ̆ ta hơdip hăng tơlơi prăk mah, sum ao čut ñu ôh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ƀu hmâo ƀing Yuan ăt ta hơdip mơ̆n. Anŭn mĕt wa. Anai hơnai ih thâo laih ung lui mô̆, laih mô̆ lui ung lu pơmă. Đa Yuan čơ prai ča đa ƀă lă ană nao ƀu hmâo ană klĕ, hmâo ană djă klĕ, ană čô. Čô čai djă klĕ pơ sang, amĭ ama, tơnap tap rông ƀuh yơh. Laih dơ̆ng tơlơi ruă tơm pă, amĭ ama mă sĭ lŏn, sĭ rơmô, sĭ pui mơnŭ, mă sĭ lŏn ala yơh, pơdrao. Ană či ƀuh mă mă ôh Yuan ngă. Tơlơi anŭn yơh tơlơi rơngot kơ mĕt wa ană tring ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Tơlơi đaŏ, wơr kơ tơlơi đaŏ ƀơi anai. Pih pang prŏng. Lĕ rơngai kah hmâo tơlơi đaŏ, kâo hăm đaŏ Ơi Adai rơngai. Tơ rơngai akăt hăm kăn đaŏ Ơi Adai. Yua hơget, kiăng tơlơi hưp ham răm plư laih. Ƀu djơ̆ lĕ Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Đêga anai ôh. Kơ tơlơi arăng tŭ juă, tơlơi đaŏ. Pơ Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy Việt Nam, Việt Nam kiăng krê hiư̆m pă. Ăt kăn anai đaŏ lĕ mơ̆n. Yua hơget, yua rơnŭk anai rơnŭk răm rai laih. Anŭn ayŏng adơi ah, mông anai mơi bơni mĕt wa, kơ mơi tlaih čun tơ anŭn tă brơi kơ ană ƀôn sang. mĕt wa ană mơnuih plơi pla brơi tơ ih thâo mưn ƀuh klă kơ tơlơi hơdip. Ră anai kơ ƀuh hmâo pô hlơi kiăng brơi đuč đač ôh. Laih dơ̆ng brơi ta thâo kiă kriê sang anŏ ta pô hlâo. Laih thâo khăp kơ mĕt wa, thâo tŭ jum kơnung djuai, thâo wai lăng kơ lŏn ala ta pô. Ră anai tơdah ta kiăng hơdip kơjăp ƀơi lŏn ala. Anăm lĕ luh kơ Yuan plư sum ao čut teh đĭ, laih dram gơnam sum lum ta ƀơi lŏn ala ôh. Yua anŭn mông anai hlâo abih mông laih Jrai New Free, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing ih krăp lăng tơlơi asăp mơi pơdŏng ruê. Ƀôn taih anih kơpui mơčat Thái Lan anai, ba hyu ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi krăp rơmông kơ ta ƀôn sang kơsem lăng. Bơni abih bang.